Soo, wie sent wada hia, toom Gott lowen un Gott aunbäden un am noda kjanen lieren. Jesus läft, doawäajen läw wie, doawäajen ha wie eewjet Läwen. Un doawäajen woa wie vondoag wada ons opmoaken toom horchen un kjikjen, waut hee fa ons haft, soo daut wie woaren am noda kjanen lieren un wie woaren met Freid am aunbäden fa waut hee fa ons jedonen haft. imposible, en ti los ojos se abren, cadenas se rompen, ahora vivo por fe. Nada es imposible. Voy a vivir por opphäwen. Mil generaciones se postran a adorarle, le cantan al Cordero que venció. Los que nos precedieron y los que en él creerán, le cantarán a aquel que ya venció. Tu nombre es más alto, tu nombre es más grande, tu nombre sobre todo es. Dominios y tronos, poderes y reinos, tu nombre sobre todo es. Cantan ángeles, santo, clama la creación. Santo, exaltado Dios, santo, santo por siempre. Mil generaciones se postran a adorarle, le cantan al Cordero que venció. Los que nos precedieron y los que en él creerán, le cantarán a aquel que ya venció. Cantaremos siempre, amén. Cantan ángeles, Halleluja. Tú siempre serás santo, santo por siempre. Oh, santo, santo Dios mío. Aleluya. Gloria a Dios. Daut es een Nomen, daut es äwa jieda Nomen, un daut es een Nomen, wua wie soo dankboa sent, daut hee ons nich haft em Stich jeloten. Wua wie soo dankboa sent, daut wie kjennen vondoag am aunbäden. Halleluja, thank you, Jesus. Dan säd hee to Thomas: "Rieekj eemol dien Finja han un kjikj no miene Haunt, miene Henj, un rieekj diene Haunt häa un laj dee en miene Sied. Un jeff die nich dän Ongloowen han, oba jleew." Dan säd Thomas to am: "Mien Har un mien Gott." Jesus säd to am: "Thomas, du jleefst nu, wiels du mie jeseenen hast. Seelich sent dee, dee nich seenen, oba doch jleewen." Weet jie, dit wieren Jesus siene Wieed to Thomas. Thomas jleewd, wiels hee haud Jesus jeseenen, oba Jesus well han, daut du un ekj en de Tieden, wan wie am nich feelen doonen, en de Tieden, wan wie am nich seenen doonen, waut wie sellen Gloowen han. Un ekj well die sajen, du best veleicht krakjt en de Tiet benn, wua du meist nich jleewen kaust. Jesus sajcht to die, krakjt soo aus hee to Thomas säd: "Jeff nich dien Ongloowen han. Jleew." Because en de Tieden, wua du die nich feelen deist, du kaust die stoakj woaren, daut du opp eemol en de Tieden, wan du seenen woascht, dan woascht du diene Uagen opphäwen no am. Un daut es waut wie vondoag woaren doonen. Ekj dank die, Jesus, krakjt nu groots, fa jieda eena, waut hia vondoag benn es, wäa online watchen deit. Veleicht krakjt en de Tieden, wua dee nu groots feelen deit. Veleicht haft Cancer dän nu groots, waut dän well doot moaken. Veleicht haft somebody Hoatschlach, veleicht haft somebody en dien Läwen, waut du sajchst: "Woo kaun ekj nu noch en dise Tiet Gloowen han?" Jesus sajcht: "Jleew, wan du et nich seenen deist." Vondoag kaun een Miracle en dien Hus passieren. Vondoag kaun een Miracle en dien Läwen passieren. Daut du kaust omdreien. Daut du kaust wada Gloowen han. Veleicht hast du wäm veloaren en dien Läwen. Ooda veleicht hast du somebody en dien Läwen, wua du die depressed feelen deist. Vondoag es de Dach fa Läwen. De Har well die Läwen jäwen. Un de Har well die fresch Moot jäwen, daut du saust oppstonen. Halleluja, thank you, Jesus. Daut brukt kraftvolle Menschen toom oppstonen, toom waut dit Launt kaun veendat woaren, daut dise Nation kaun veendat woaren. Un daut es just waut wie nu woaren bäden fa. Daut dit Launt woat veendat woaren. Un wie jleewen daut. Wan wie aus Kjoakj oppstonen doonen, woat de Government veendat woaren. De Government es doa nich fa de Kjoakj. De Kjoakj es doa fa de Government. Daut haft sikj lang nich emma, daut de Kjoakj emma schlemm deed, daut de Government sull somebody fa de Kjoakj han. Weetst du waut? Wie woaren oppstonen un sajen, de Kjoakj steit aun fa de Government. Un wie woaren bäden fa dee un dee woaren veendat woaren. Un wie woaren, wan et fält, en de Government nenkomen un woaren Gott sien Wuat utspräakjen. Oba daut brukt daut, daut hia bennen aunfangt, daut onse Kjneeen woaren bäden. Un wie woaren bäden fa dit Launt. Dit es lang nich soo aus dit Launt un scheef haundlen deit. Daut woat aunfangen oprechtich to sennen. Un daut woat Jesus veharlichen. Amen. Wäa jleeft daut hia bennen? Come on, wan wie daut jleewen, dan woa wie daut nich groots, hia groots aunfangen. Hia en dän Har sien Hus woat et aunfangen. Amen. Soo, wie woaren bäden fa daut Launt, krakjt nu groots. Dankscheen, Jesus. Halleluja. Halleluja. Ekj bäd krakjt nu groots fa Fräd. Daut jieda eena, wäa en de Rejierunk bennen es, daut dee woat Fräd feelen. Dee woat Fräd kjrieen. Dee woat dän Fräd kjrieen, wua de Bibel von räden deit. Waut äwa ons denkjen es. Dee woat opp eemol daut seenen, dit Welt, daut Jelt, aule Onjerajchtichkjeit, daut brinjt nich Fräd. See woaren opp eemol aunfangen to sieekjen no dän Fräd, waut auleen Jesus Christus jäwen kaun. Un dan woaren see aunfangen, aun Fräd to schaufen, nich aun Onfräd. Jesus, ekj bäd krakjt nu groots fa jieda eena, wäa doa en de Rejierunk es, wäa doa met Onjerajchtichkjeit to doonen haft, ooda wäa doa no Jerajchtichkjeit sieekjen deit, wäa emma daut es, waut emma daut fa eene Persoon es. Ekj bäd bloos fa, daut must die am de Uagen opmoaken, de Dakj von de Uagen wajchnämen, doa wua see noch nich seenen kjennen. Un krakjt soo, jieda eena, waut hia bie dän Harn sien Hus es von die, wie sent Kjennichs. Wie sent Kjennichs. Wie motten, wie, dän Heiljen Jeist sajen, daut dee saul ons wiesen, woo ons selfst to leewen. Dit es een Kjennich en de Bibeltiet, dee säd: "Gott, jeff mie Weisheit, woo daut Volkj to leiden." Wan wie bäden, daut Gott saul ons Weisheit jäwen, woo ons met ons ieejnet Läwen to leiden, daut wie woaren vestonen, met ons selfst omtogonen. En Jeist to läwen, en Jeist to waundlen. Nich daut, waut daut Fleesch velangt, oba daut, waut de Jeist velangt. Dan woa wie nich bloos mea Menschen sennen, waut doa bäden doonen, oba dan woa wie Menschen bekomen, waut daut Wuat, waut Gott sien Wuat woaren unjadonen sennen, un daut doonen, waut daut sajen deit. Ekj hia dise Wäakj een Dach zemorjes, doa woat väl jebät, oba weinich unjadonen. Weinich Menschen sent daut Wuat unjadonen. Wua wie bäden krakjt vondoag, fa jieda eena en Mexiko, wäa, jieda eena, wäa hia bennen es, wäa emma doa leiden deit, en de Rejierunk, en de Darpa, Darpsschools, Väasteha, waut emma daut es, daut wie woaren no de Jerajchtichkjeit sieekjen, daut wie woaren emma wada, wie woaren sajen: "Gott sien Fräd es met mie." Wan wie zemorjes woaren oppstonen, wie woaren sajen: "Ekj hab Fräd." Wie woaren to onse Seel sajen: "Seel, du hast Fräd." Wie woaren nich jleewen, waut wie seenen, wie woaren jleewen, waut Gott sajcht. Wie woaren jleewen, waut Gott sien Wuat sajen deit. Un ekj spräakj Fräd äwa Mexiko. Dit Launt woat jeheelt woaren. Wäajen waut saj ekj daut? Wäajen Gott sien Wuat daut vesprakjt. Ekj saj hia eene Vespräakjunk, waut Gott haft selfst jesajcht. Gott vesprakjt ons daut Läwen voll opp. Un dit Launt, Mexiko, es lang nich voll opp. Doawäajen weet ekj, daut Fräd woat en dit Launt nenkomen. Wäajen äwa gaunz Mexiko, Cuauhtémoc, äwa aulawäajen, äwa gaunz Mexiko, soo wie en hia, doa stonen Mana un Frues opp, waut sikj haben entscheiden, Gott to deenen. Dee bäden fa Mexiko. Un dee bäden nich bloos, dee fausten. Dee bewiesen daut met äare Frucht. Un daut bediet soo väl, Mexiko woat jeheelt woaren, wäajen doa sent Menschen, dee sajen: "Heilja Jeist, komm du nenn." Un wua de Heilja Jeist nenkjemt, doa woat Fräd jeschauft woaren. Un daut es Corredor, daut es eene Städ, wua wie sajen: "Heilja Jeist, äwanäm du." Nich mea wie, oba Heilja Jeist, ha dien Wajch. Un wies du ons, moak du ons de Uagen op, Voda, daut wie kjennen seenen, waut kjenn wie doonen, daut de Corredor woat veendat woaren. Un soo bäd ekj fa emma de Menschen sent, daut dee woaren daut sajen, waut kjenn wie doonen, daut onse Omjäajent woat veendat woaren. En Jesus sienen Nomen. Amen. Halleluja. Halleluja, halleluja. Wie jleewen daut. Wie woaren daut seenen. Ekj jleew, Stadiums en de Staut, Cuauhtémoc, Rubio, Mexico City, Chihuahua, wua emma, dee woaren aunfangen jefelt to woaren met Christen. Un dee woaren aunfangen, Jesus rut to spräakjen, däachlich. Doa woat een groota Revival woat utbräakjen, waut kjeena mea woat kjennen jäajen doonen. Amen. Soo, doa frei wie ons soo sea too. Daut näakjste, waut wie wellen bäden, daut es fa daut junge Volkj. Dee haben de Energie, dee haben daut aula. Dee väl besser, daut see sikj opmoaken doonen. Some von dee, een Deel haben aul. Soo, wie wellen bäden fa daut junge Volkj. Wie woaren opp dee nenn spräakjen, daut wie daut seenen woaren. Wan du some junge Menschen weetst, du weetst some junge Menschen, du krakjt wäa hia bennen es, du weetst some junge Menschen, nu saj ekj krakjt some wäa, mank Jugend, oba some wäa, wäa du weetst, es daut doll Energie, un dee weet sikj mässich opp dise Welt rut. Soo väl Energie haft hee. Bäd fa dän krakjt dise Tiet, wan Christina woat bäden. Bäd du fa dän Mensch, daut du woascht dän seenen, daut dee woat fa Jesus enstonen. Wan daut veleicht diene Kjinja sent, ooda some wäa rom die, bäd fa dee. Krakjt dise Tiet, woa jie daut doonen? Un dan jie woaren seenen, dit woat sikj shiften. Wie woaren bäden un wie woaren daut seenen. Amen? Come on, somebody. Wie woaren bäden fa daut junge Volkj. Dankscheen, Jesus, daut jieda een von dise Jugend, waut hia en Harn sien Hus sent, daut dee woaren äare Energie brucken fa die, daut dee woaren daut seenen, en die es de Frieheit, un daut aules, waut en die es, es goot, un daut, waut buta die es, daut daut nich goot es. Dankscheen, Voda, doafäa. Un dankscheen fa aul de Jugend, fa de junge Menschen, waut hia rom sent, wua emma dee sent, aus en Kjoakj ooda nich Kjoakj, oba waut doa soo Frieheit feelen deit. Aus daut es, dee sent en Religion jebungen, dee kjennen daut nich utläwen, waut du fa an hast, ooda aus daut es, dee sent en Sind jebungen. Oba dee brucken aule Frieheit, waut dee jebungen sent. Un doawäajen sto wie nu jrod aun fa dee, waut doa soo jebungen sent un nich weeten, woo rut to komen. Wie spräakjen krakjt nu jrod, daut jieda een von de Kjäden woaren faulen, daut dee woat de Uagen opgonen, de Jugend, un dee woaren äa Läwen 100% kjennen utläwen en Jesus Christus sienen Nomen. Daut, waut du eenen besondren Plon hast fa dee. Ekj spräakj krakjt nu rut, daut de Jugent woaren trajchtjestalt woaren onsen Voda sien Plon no, en Christus Jesus sien Nomen. Daut woaren Jugent sennen, waut doa woaren aum Fia sennen fa die. Dee woaren nich mea woam sennen, dee woaren nich kolt sennen, oba dee woaren heet sennen. En dien aulmajchtjen Nomen, Jesus Christus. Halleluja, halleluja. Ekj bäd hia jrod un ekj bäd fa junge Menschen un dan bäd ekj fa dise Boards hia, fa dise Nomes hia, waut hia wieren. Un dan, fuaz haud ekj eene Vision, woo Jesus aum Kjriez henjt doa. Un dee siene Henj wieren hecha aus dän sien Body wia. Un dan schäld dän sien Bloot hia de Lenj. Dan schäld dän sien Bloot hia enne Sied de Lenj. Dan kjikjt hee rauf un dan säd hee: "Ekj docht aun die. Ekj docht aun junt. Un ekj docht aun dise Boards. Dän Dach, waut daut Bloot hia de Lenj schälen deed." Jesus jeef sien Läwen fa dise Menschen. Well wie enstonen fa dee, soo waut dee woaren kjennen frie woaren. Jo, Junge hia, junge Kjinja, komt schwind, häft dise Boards opp. Un well wie bäden fa dee un enstonen. Un Jesus sien Bloot es nich vejäfs jeschält. Jesus sien Bloot schält, soo waut dise äa Bloot kaun jereinicht woaren. Dise kaun jereinicht woaren von daut Bloot, waut Jesus haft schälen loten. Em Nomen von Jesus, wie sajen, wie declare in Jesus' name, dise Menschen woaren jerat woaren, dise Menschen woaren frie woaren, dise Menschen woaren jeheelt woaren, dise Menschen woaren oppwaken, dise Menschen woaren rannen fa Jesus. Halleluja, thank you, Jesus. Wie spräakjen daut un wie sajen, so be it in Jesus' name. Halleluja. Amen. So be it. Halleluja. Wie haben noch daut latste Leet worshiping un dan danken fa woo goot hee es. Halleluja. Ekj jleew aun daut Bloot von Jesus, waut mie moakt rein soo Schnee. Ekj jleew aun de Krauft von sien Wuat, daut moakt Jebräakjne heel. Ekj jleew, daut de Fluch von Sind es jebroaken, aus de Steen wort wajchjerollt. Ekj jleew, ekj jleew, oh, ekj jleew. Jubel ekj mie fa die, Herr. Ekj sto opp met soo väl Truen. Ekj woa diene Scheenheit seenen en daut Launt, wua ekj mie feel, wua emma ekj kaun gonen. En Noot von daut Launt, wua ekj mie finj, wie ekj mie fa die hab. Ekj sto met Toovetruen, ekj woa diene Scheenheit seenen, en daut Launt, wua ekj mie finj, wua emma ekj kaun gonen, en daut von wua ekj kom, ekj woa diene Scheenheit seenen, en daut Launt, wua ekj mie finj. Well, good evening. Aula reed om sien Wuat wada oppnämen, to mea lieren, ons om sikj auntochecken, froagen, woo steit et? Jlikj daut? Jleew jie daut, wan de Kjoakj sinjen deit, dan bräakjen de Puaten von de Hal? Dan bräakjt daut, waut dee haft lang jeboonen. Doawäajen es et soo wichtich, daut wie toopkomen doonen un worshipping een Gott. Un ekj saj, wan de Bibel daut sajcht, dan eena kaun jäajen 1000 un twee kaun jäajen 10.000. Oba wie aula. Fang daut mol aun mol to nämen, von eent bat twee. Twee sent aul 10.000, dan mol wie aula. Weetst waut, nuscht es onmäajlich fa dee, waut doa jleewen doonen. Un doawäajen es et soo wichtich, daut wie emma wada toopkomen doonen, daut wie bäden un jleewen daut. Soo, jo, sea welkom hia. Ekj frei mie aul vondoag no wada derch Hebräa gonen. Wie sent meist krakjt Hebräa aul derch. Un wie haben aul väl, väl jelieet. Wiels sien Wuat es kjraftich un sien Wuat schauft. Un doawäajen woa wie daut emma wada hieren. Soo, jo, haft somewhere eene toffe Wäakj jehaut? Somewhere irjentwelche Band, waut sikj feelen deit, dise Wäakj es et opp ihrem schwoa jewast. Un somewhere es, komm schwind väa, wie wellen fa die bäden. Ekj weet nich, wuarom ekj feelen deit. Ekj feel, krakjt nu jrod somewhere eene toffe Wäakj jehaut. De Herr well die vondoag un jrods. Vondoag un jrods well hee die halpen. Come on. Ekj weet nich wuarom, but sometimes de Herr es soo goot un dee well fuaz, weetst du? Daut es soo goot. Soo, de Herr well hia krakjt nu jrods. Wan de Enemy haft wult somewhat stälen vondoag fa de schwoare Wäakj, waut jie jehaut haben, de Herr well die vondoag un jrods krakjt nu jrods em Nomen von Jesus. Ekj saj, schia am aun, un jeff am Krauft vondoag en dise Bootschoft, waut hee gaunz aunnämen. Von bowen bat unjen. Du jleefst, du woascht hia en sikj entjäajenkomen, un daut es vondoag un jrods derch, em Nomen von Jesus. Fire! All over this body in Jesus' name. Du hast dän loosstoloten un dee woat gonen em Nomen von Jesus. Fire all over this body in Jesus' name. Du hast äa doch to loten. Du hast äa lang nich aunjejräpen un du proowst äa irjentwua trigj to hoolen, daut see nich kaun jesunt sennen. Em Nomen von Jesus. Fire all over this body in Jesus' name. Du jleefst, daut woat schwoa, waut du dise Wäakj du hast aunjedonen, oba eent es, waut du woascht de näakjste Wäakj woascht du schwoa haben, Diewel. Because dise woaren oppstonen un dee woaren jäajen die gonen un du hast lang jenuach jekwält. Em Nomen von Jesus. Ekj saj, loos doa en dise Famielje, waut Gott deent, un dee woaren kraftvoll verwoats gonen. Daut es waut Famielje deit. Em Nomen von Jesus. Dee gonen verwoats un dee sent eena fa dän aundren doa, em Nomen von Jesus. Ekj saj, fire all over this body in Jesus' name. Du hast am loosstoloten un hee woat brow fa Jesus gonen. Un dan nuscht opp dise Welt, waut am kaun trigjhoolen, em Nomen von Jesus. Fire all over this body in Jesus' name. Waut emma die haft trigjjehoolen, toom waut du daut kust gonen doonen, waut de Herr fa die haud. Ekj saj, vondoag un jrods. Ekj saj, loosloten, un see es daut, waut de Herr sajcht, wäa see es. See es anointed, see es the daughter of the king, un see kaun aules doonen, waut Jesus jesajcht haft. Nuscht es onmäajlich, em Nomen von Jesus. Ekj spräakj Läwen äwa die, em Nomen von Jesus. Waut emma tus en diene Famielje aunjeit, daut du feelen deist, daut backt opp. De Herr sajcht, wan du jleefst, daut backt opp. Ekj hab somewhat jesajcht un daut woat passieren. Räd Gloowen aun. Saj, daut woat passieren. Un kjikj diene Kjinja aun un saj, waut Gott woat to die sajen. Dee sajcht, ekj hab dee anointed un ekj well haben, daut saul een Hus sennen, waut de heilich un rein es. Oh, Halleluja. De Menschen haben veleicht oppjejäft von dien Maun. Oba de Herr haft noch nich. De Herr haft noch nich oppjejäft. Ekj hia gaunz krakjt jesajcht, ekj hab noch nich oppjejäft von däm. Ekj woa dän jäwen un ekj woa dän wiesen, woo goot ekj sie. Halleluja. Ekj saj, krakjt nu jrods derch äa Läwen, schia John nu jrods aun. Daut hee en Rubio krakjt nu jrods es, wie, schia dän doa aun, daut hee Moot haft, toom dit derchgonen, un daut doa waut Läwen rutkomt, soo aus noch kjeen mea. Menschen sajen veleicht, wie woaren am somewhere nenstoppen, because dee es nich wieet toom verwoats gonen. Oba de Har sajcht, mien Bloot schält fa dän. Un mien Bloot haft jeschält un ekj hab mea Gloowen aus jemols ea, em Nomen von Jesus. Woo, in Jesus' name. Schia dise Famielje aun. Un jeff dee Krauft, derchtofieren. In Jesus' name. Hallelujah. Thank you, Jesus. Fire in Jesus' name. Hallelujah. Thank you, Jesus. Waut emma de Har dise junge Generation aunschieren deit, dee weet daut. Daut dit eene stoakje junge Generation es. Oba de Diewel, dee sajcht, ekj hab daut uk jehieet. Un wan dee die well aunkomen un die aule Sorten wiesen, waut hee fa die haft, denkj doaraun, de Har well die waut Bätret wiesen. Hia woa hee die emma wada well trigjrieten, daut du saust von de Uagen von Gott wajchdreien. Denkj doaraun, de Har sajcht, ekj hab die anoint un du woascht verwoats gonen. Dise Welt met äare Lost kaun die nich trigjrieten. De Har haft die anoint un du kaust verwoats gonen. Em Nomen von Jesus. Hab nich Angst. De Diewel haft veleicht somewhere en diene Famielje mol kunt aunschieren. Oba dee haft nu jenuach. Du sajchst, this curse jinkj bie mie, oba nu es dee jebroaken. Ekj woa am bräakjen. Un de Har sajcht, ekj hab daut jehieet. Du go verwoats un kloa dän Diewel opp dän Kopp un saj, nich mie. Ekj un mien Hus, wie woaren Gott deenen. Okay? Ekj sie soo brow met die, wiels ekj weet daut, ekj see die, wäa du best. Waut du woascht en dien Läwen doonen. Ekj see die een Businessman. Ekj see die eena, du woascht eene Famielje haben. Un du woascht Gott deenen, wua Menschen sajen, daut es onmäajlich. Un bie Gott es daut mäajlich. Em Nomen von Jesus. Halleluja. Fire in Jesus' name. Ekj spräakj anointing and blessing äwa dise Generation. In Jesus' name. Woo, halleluja. Wan jie aul some Dinja jeseenen haben, waut Gott jedonen haft, wacht bat dise Generation ieescht woat opp iernst aum Fia sennen. Dan woa jie seenen, waut Gott noch aules woat doonen. Come on! Hallelujah! Blessing in Jesus' name. Hallelujah. Thank you, Jesus. In Jesus' name. Blessing. Du best anointed forwards gonen. In Jesus' name. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Waut Gott jesajcht haft, daut es jo un amen. In Jesus' name. Fire in Jesus' name. Wow, ekj sach een Strohl von Fia, dee kjeem en dise Sied en dien Kopp nenn. Oba daut wia nich een Fia waut vedoawen deed, dit wia Fia waut reinjen deed. Un dit haft dien Denkjen un dien Läwen, aules waut nich von Gott es, reinicht dee ut. Soo daut du woascht kjennen soo kloa denkjen, wan du woascht waut auffaulen, daut woat derchjefieet woaren em Nomen von Jesus. De Har sajcht, ekj hab die aunjeschieet. Em Nomen von Jesus. Fire. Blessing in Jesus' name. It is well with your soul. It is well with your soul. It is well with your soul, Tina. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Whew, thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. Aules es mäajlich. Halleluja. Ekj see een Räajenboagen äwa jun Hus. Un de Har sajcht, miene promise, dee woat derchjefieet woaren. Dise promise es jo un amen. Un waut emma die haft aunjejräpen, daut es nich waut Gott sajcht. Gott sajcht, ekj hab die Läwen jejäft. Em Nomen von Jesus. Jeff nich opp, Tina. Dee waut die aunjriepen well emma wada, jeff nich opp. Fia derch. In Jesus' name, von bowen bat unjen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Kjenn jie seenen, dit es waut Kjoakj es. Weet jie waut? Wie haben Breeda un Sestren, waut enne Wäakj schwoare Tieden haben, un wie komen enne Kjoakj un räden een kjlien Stootje von Gott sien Wuat. Wua sent wie aus Kjoakj, daut wie sajen, wie woaren Sestren un Breeda opphalpen un ut de Schadalacha ruthalpen, wan irjentwua eent es? Weet jie waut, daut es waut wie wellen sennen. Amen? Come on. Wie woaren halpen un daut wie woaren proowen un eene stoakje Kjoakj sennen. In Jesus' name. Come on. Thank you, Jesus. Strakj aula june Henj ut un wie woaren Tina krakjt nu groot säajnen. Em Nomen von Jesus. Wie danken die fa waut du Tina äa Läwen soone goode Doag fa äa hast. Un daut du äare Famielje anoint hast un äare Famielje jetoucht hast. Un waut du jetoucht hast, kaun de Diewel nich auntouchen ooda du irjentwaut met doonen. Ekj spräakj een blessing un Säajen äwa äare Famielje in Jesus' name. Halleluja. Thank you, Jesus. Halleluja. Dankscheen, Jesus. Ekj dank die, Jesus, waut du soo väl Hopninj hast. Du sajchst, aus kjlien ooda groot, aus oolt ooda junk, wäa Gloowen haft, dee woat seenen. Un de Har sajcht, ekj hab die aunjeschieet. Un dit es noch mau de Aunfank. Dit es noch mau de Aunfank fa dien Läwen. De Menschen jleewen, daut es veleicht meist derch. Oba de Har sajcht, ekj hab die noch een deel Läwen jejäft. Halleluja. Touch her. Halleluja. Gloria a Dios. Touch dit Hoat. Un jeff äa Moot to gonen. In Jesus' name. Gloria a Dios. Halleluja. Em Nomen von Jesus. Ekj saj krakjt nu groot, daut dien Läwen woat soo auffaulen aus noch kjeenmol. Ekj saj, Samuel, wan du met Menschen kjemst, du, Samuel, dee met Faust rom die. Un de Har sajcht, ekj woa die loosmoaken. Un du woascht soo loos sennen, du woascht die woagen to räden, soo aus noch kjeenmol. Woo! Halleluja, touch him. Von bowen bat unjen. In Jesus' name. Dankscheen, Jesus. Waut Läwen es opp die, wäa sikj oppmoaken deit. Ekj dank die, Jesus. Halleluja. Ekj see een Hakj oppgonen. Un ekj see, doa sent een Deel Tieren bie. Un de Har sajcht, dän Hunga, waut du en die bennen hast, woa ekj die jäwen. Du woascht groote Dinja noch doonen. Fa am. Em Nomen von Jesus. Halleluja. Thank you, Jesus. Halleluja. Bloos een Touch von Gott veendat dien Läwen von bowen bat unjen. Ekj see diene Omjäajent, wua du best, doa soo woascht du sea väl doonen. Du hast actually een Frint, dän fält Jesus. Un dee bekjikjt die. Un du hast daut en die bennen. Go saj dän daut. Un dee woat sikj uk fa Jesus hanjäwen. In Jesus' name. Aules, waut die attacken well, waut jäajen die kjemt, daut meent, du best een warrior. Du best een Jewenna. Un du kaust daut doonen. In Jesus' name. Nemm daut aun, waut de Herr fa die haft. Un de Diewel met sien Woakj woat hinja die gonen. In Jesus' name. Halleluja, halleluja. Thank you, Jesus. Come on. Halleluja. Ekj frei mie soo sea, daut de Herr ons emma wada surprisen deit. Amen. Woo, halleluja. Ekj well junt besajen, aul dee, waut doa eene schwoare Wäakj jehaut haben, rät nenn, waut jie wellen haben, waut jie wellen von hia wieda sennen. Rät nenn, waut jie wellen haben. Weetst du waut? Feelt jie junt dan noch mol een bät stupid, wan jie to waut räden doonen? Like, latst fruach mie eena, dee wia hia met een Foatich un dee wull trigj no Hus foaren. Un dan sajcht hee to mie, un Peeta sajcht hee: "Komm bie trigj, waut mott fa ons Foatich bäden, because ons Foatich haft hia noch jetrubbelt." Un dan schekj wie de Motor aun un räd wie to de Motor. Ekj feel mie weird. Ekj feel mie soo like, Motor, like, I don't know. Un daut feelt sikj funny. Oba daut es soo interessaunt. Jesus rät to de Wellen. Jesus rät to daut Mäa. Jesus rät to daut, waut jäajen am wia. Un säd: "Come down!" Dan must daut sikj rauf doonen. Weetst du waut? Daut es waut du un ekj motten. Wan Trubbel jäajen ons kjemt, dan mott wie räden un sajen: "No, du woascht nich." Un ieescht wan wie hia bowen bäden, dan saj ekj noch, ekj saj daut, wan du un ekj bie de Staut, bie de Plietsen verbie foaren, dan woa wie Läwen doa räden. Wan wie irjentwua een Plietz seenen, woa wie dee nich fluchen, woa wie doa Läwen räden. Sajen, dee woat fangen opptostonen. Dee woat daut Launt veendren. Wan de Soldoten woaren sennen, dee woaren oprechtich sennen. Gott sien Licht woat opp dit Launt oppdachen en onse Läwes. Woa wie Läwen räden, woa wie Licht räden. Un wie woaren seenen, de Dinja woaren sikj shiften en ons Läwen. Ons Mul haft Krauft toom räden. Un woa wie daut brucken, toom daut rajchte räden. Wan some von diene Kjinja wellen met besäten sennen, jo, läw, waut? Läw, okay. Räd Läwen nenn. Come on. Daut haud ekj noch kjeena durft. So, weetst du, wie wieren met schwoa Tiet, oba weetst du waut? Onse Kjinja sent een Säajen von Gott. Bie ons mott wie doa sea nenn räden. Un ons mott wie met Lied, oba ieescht met äwa räden, dan waut trigj, waut doa räden. Nich soo, Sama? Ah, she is awesome. Come on. Hallelujah. Miene elste Dochta, so hallelujah. God is good. Wäa es reed fa de message? Hallelujah. Weetst du waut? Vondoag hab wie de Varschen en ons Band. Vondoag woa wie dee nich äwaläsen. Vondoag woa wie ons entscheiden, waut wie wellen met de Varschen, waut wie haben äwajeläsen. Wan du dee noch nich weeten deist, dan go un läs dee tus no. Oba nu krakjt woa wie rein aula oppstonen un nu woa wie hia sajen, eena, twee. Okay, woa wie aula oppstonen? Saj: "Dankscheen, Jesus, fa mie een Wuat jäwen. Un waut ekj kaun jehuarsom sennen met daut. Ekj woa daut brucken, toom die veharlichen. Mien Läwen woat utjereinicht woaren. Opp aule areas. Opp miene finanziell, lot ekj die noppkjikjen. Soo waut du woascht veharlicht woaren. Mucht daut een Spieejel sennen, daut die woat to seenen sennen. Em Nomen von Jesus. Halleluja. Come on, daut es wäa Jesus es. Nu es Jeläajenheit to jäwen un ekj well junt bloos sajen, doot daut fa Gott to de Ea un sien Nomen woat wieda veharlicht woaren. In Jesus' name. Amen. Halleluja. Es hia noch irjentwäm kolt bie, like, pretty good, or waut es? Wua sent kjliene Babys? Sent see hia nich bie? Oh, du best kjlien Baby, Elijah? Es die kolt? No? Okay, dan es hia kjeen kolt bie. So, God is good. So, jo, weetst du, wie wellen hia soo Wie sent sea dankboa, näakjste Wäakj haben see vesproaken, woaren see ons hia mea Hettinj nenmoaken. Un daut wie daut kjennen, oba ekj jleew vondoag, un daut es actually pretty good hia bie noch jeworden. So, wie vetruen, bat daut woat emma bäta woaren. Amen. Un daut es because jie met ons toop, wie jäwen, wie schaufen, wie wellen seenen dit to buen, un dit es de Aunfank von waut de Herr jesajcht haft. Halleluja. So, de näakjste, wie woaren teacher Anna, miene beautiful wife, nopp kjrieen toom de message. Come on. Halleluja. Come on. Jesus. Un vondoag expect ekj nich soo väl, wan dee prädjen deit. Bloos daut jie woaren bie ons juchen un Henj klautschen un sajen, "I agree." Jo, wan jie nich agreeen, dan daut jie lota komen sajen, no, daut, oba jo. Oba ekj frei mie soo sea. Weetst du waut? Wie sent eene läwendje Kjoakj. Wie haben daut läwendich hoolen. Daut brukt daut du un ekj sacrificen daut dan. Un wan wie läwendich bie sent, dan kjrie wie mea, nä? Amen. Blessings to you. Amen. Amen. Daut steit jeschräwen, wie sellen een läwendjet Opfa sennen. Doot rät nich. Läwen deit. Soo, doawäajen komen wie hia wada toop. Welkom hia aula en Harn sien Hus, online, uk hia bie. Daut es scheen, doa to sennen, wua Kjinja Gottes toop komen. Hab jie daut aul beläft? Amen. Daut es werkjlich scheen. Dit saj wie nich, wäajen daut Aunjewanheit es, daut es actually opp ieem scheen. Especially wua Gott siene Jäajenwoat es, wua dän siene Harlichkjeit es. Because wan dän siene Harlichkjeit doa es, dan woa wie jetransformieet von Harlichkjeit to Harlichkjeit. Un wäa weet, woo woa wie jetransformieet? Waut haud wie väajen Friedach? Waut mott wie doonen, om jetransformieet woaren von Harlichkjeit to Harlichkjeit? Daut wia dän Huagenpriesta siene Wieed nu saj. Waut sajchst du? Gott sien Wuat räden, daut sent Huagenpriesta siene Wieed nu saj. Daut haud wie een poa Friedachs ea. Oba aun sien Jesecht kjikjen. Aun sien Jesecht kjikjen. Sajcht daut en 2. Korinta 3, 8, 10. Daut sajcht, wie doonen met onbedakjtet Jesecht bekjikj wie am soo aus een Spieejel von de Harlichkjeit von däm Harn. Un wie woaren jetransformt von en daut selwje Bilt von Harlichkjeit to Harlichkjeit, krakjt soo aus bie dän Jeist von dän Harn. En sien Jesecht kjikjen, daut es woo wie jetransformt woaren von Harlichkjeit to Harlichkjeit. Daut es, aus wie kjikjen en een Spieejel. Sien Jesecht bekjemt ons Jesecht. En daut selwje Bilt nenn, waut hee es, sajcht et hia, woa wie nenn jetransformt met no sien Jesecht kjikjen. Un daut es waut wie doonen, wan wie daut Wuat läsen, studieren, wan wie Jemeenschoft haben met am, wan wie noda aun am komen, dan kjikj wie am em Jesecht. Un wäarent wie am em Jesecht kjikjen, woat de Welt de Harlichkjeit opp ons Jesecht seenen, wäa Jesus es. Un dan en 4 Varsch 6, 2. Korinta 4 Varsch 6 sajcht daut, dit, wiels Gott haft daut Licht een Jeboot jejäft, en de Diestanis nenn to schienen. Un hee schient en onse Hoaten nenn un jeef ons daut Licht von de Erkjantnis von de Harlichkjeit von Gott en daut Jesecht von Jesus Christus. Hee haft daut Licht een Jeboot jejäft, daut em Diestren nenn to schienen. Un daut haft en ons Hoat loten nennschienen un oppdachen. Un daut wie de Erkjantnis haben von daut Licht. Un daut es de Harlichkjeit von Gott. Un daut es daut Jesecht von Jesus Christus. Siene Harlichkjeit es daut Jesecht von Jesus Christus. Un daut es waut Gott well, saul opp ons Jesecht to seenen sennen. Von Harlichkjeit to Harlichkjeit. See, wie woaren aule Dach ella. Daut sent wie nu aul jewant, daut jieda Dach es een niea Dach, un daut meent, miene Joaren opp de Ieed, dee woaren mea. Miene Doag, miene Joaren. Un foaken saj wie, von irjent eene Persoon saj wie, dee woat ella, un dee fangt emma schmacka aun to loten. Un daut es eene Persoon, waut väl en Jesus sien Jesecht nenkjikjt. Doawäajen fangt hee emma schmacka aun to loten. Because wan du west junk loten, schmock loten, kjikj en Jesus sien Jesecht nen. Kjenn jie junt väastalen, Jesus es ella aus 33 Joa? 33 Joa Menschen, ekj jleew, dee sent krakjt perfekt. Daut sent uk nich de junge Kjikjel, waut doa noch soo onweetend un soo jrein sent, waut daut nich mea weeten. 33 Joa, it's pretty good. Doa wudd wie veleicht aula opp jlikj, wan wie aus Kjarpa doa stonen bliewen. Oba Paulus sajcht, ons butaschte Kjarpa woat ella, Oba daut Bennaschte woat bloos emma stoakja un emma jinja. Soo, woa wie daut loten ut ons rutschälen, derch daut Jesecht von Jesus. Soo, un nu sell wie wada bie Hebräa wieda läsen. Un horcht, waut de Jeist Gottes ons doa woat vondoag sajen. Un kaun ekj Wota haben? Un ekj jleew, Christine woat mie een Kuffel brinjen, ekj jleew daut aula. Un wie sent boolt derch met Hebräa. Un ekj jleew, wie haben jelieet, waut daut Opfa es. Un daut Opfa es Jesus Christus. Daut Opfa, waut sikj fa ons selfst jeopfat haft, fa ons selfst hanjejäft haft. Hee haft sien Läwen jeopfat, soo daut wie kjennen een Läwen haben hia un dan uk daut eewje Läwen. Wie läwen vondoag soo, aus hee es. Un daut es waut wie motten kloa kjrieen derch daut Wuat. Dankscheen. Wan wie nich daut Wuat kjanen lieren, dan sent wie soo aus een Wal. Un een Wal, dee veschwinjt boolt. Dee kjemt boolt wada, oba dee veschwinjt uk boolt wada. Soo een fausta Grunt un een fausta Gloowen, daut hab wie, wan wie Jesus em Jesecht kjikjen derch dit Wuat. Soo, ieeschtens kjikj wie am em Jesecht derch dit Wuat, un dan opp eemol seenen wie dän em Jeist, em Jesecht, un wie weeten, daut wie weeten, daut wie weeten. Ekj jleew, jieda eena von ons aula aus Christ, some Dinja hast du uk kloa, dit weet ekj bloos. Dit es nich mea bloos, na, ekj jleew, na, ekj jleew, ekj weet, daut es soo. Un je dolla wie am em Jesecht kjikjen un daut Wuat studieren un sajen, Gott kaun nich lieejen. Dit haft mie soon fausta Grunt jejäft. Ekj weet nich, wäm daut noch aula denkjt, daut hab ekj hia emma äwa un äwa un äwa jesajcht, Gott kaun nich lieejen. Wäa weet daut? Gott kaun nich lieejen. Un wan du daut ieescht kloa hast, dit es sien Wuat, un hee kaun nich lieejen, dan velatst du die bloos opp jieda Wuat, waut hee jerät haft. Doarom sajchst du, dit es mien Kjrich, nu, daut ekj daut soo, ekj jleew daut bloos. Un opp eemol saj ekj nich mea, ekj jleew, dan saj ekj, ekj weet daut. Ekj weet daut, daut es soo. Ekj twiewel nich mea, ekj kaun daut aul seenen, ekj kaun daut nich aunfoten, oba seenen kaun ekj daut aul. Un meist woat sikj äwa daut aunfoten. Daut es krakjt waut wäa Jesus es. Jesus woat jeprofezeit, waut es daut Jesaz, daut oole Jesaz, waut wie haben jestudieet en Hebräa un en Reema. Daut sent de Profeeten un daut Jesaz, waut Jesus kjeem erfellen. Doa woat jerät, doa woat jesajcht, dee jleewen un dee wissen. Un dan opp eemol kjeem de Tiet, de Tiet waut wie nu jrod celebraten, daut Baby wia jebuaren un de Menschen kunnen daut aunfoten. De Menschen kunnen daut seenen oppwausen, daut Jesaz un de Profeeten. Dee sagen daut ver äare Uagen, waut wie jejleeft un jesajcht haben un jeprofezeit, wie foten daut aun. Dit es soo. Un dit es de Tiet, waut wie nu wada wellen ons emma wada denkjen halpen. De Tiet kjeem von daut Jesaz un de Profeeten. Un dit es eene Tiet, wua ekj soo dankboa fa sie, daut wie kjennen celebraten, wua ekj fa wesse Joaren never sach. Wäa kjant dise Religion? Du best aun eene Sied ooda aun de aundre. Wie haben nich Harmonie. Wie weeten nich, waut Harmonie, daut harmonieet nich. Daut es bloos von eene Sied Pieet raufrutschen ooda von de aundre. Un ekj wia gaunz aun eene. Un aun dee Sied deed wie nich Christmas celebraten. Wiels mie wia jesajcht worden, daut wieren aufjettische Heiljedoag. Un daut must nich, un ekj jleew daut. Nu, de Erkjantnis nu, waut ekj hia, stemt daut. Un onse Kjinja sent wes groot jeworden. Ekj weet aul nich, woo väl Joa trigj daut es, haben dee aunjefongen Jeschenkje to kjrieen. Woo väl Joa sent de Kjinja? Kjenn jie daut denkjen? 5 Joa trigj? Daut woat noch nich mol soo lang sennen. Oba dan hab wie never eena Leit to doonen jehaut met een Jeschenkj kjeepen to Wienachten. Onse Kjinja kjanen soo nich mol. 2 years, sajen see aul mau. No, daut sent nu aul dree, because de Tiet waut wie hia jewont haben, hab wie Christmas jecelebrate. Wie haben hia aul 3 Joa jewont. Un daut wia krakjt wäajens, ekj jleew daut, daut wia oajch. Un wie kjennen uk aules toom Aufgott moaken. Menschen von de, oh, daut es Aufgott, Aufgott, Aufgott. Weetst waut, daut kaun soo sennen, bie väle es daut. Un daut es wuarom wie foaken no de aundre Sied rutschen un wellen nuscht doavon weeten. Oba doawäajen mott wie opp eemol mol Jesus ons loten de Uagen opmoaken. Heilje Jeist well ons sajen, waut daut es. Un doawäajen sie ekj soo dankboa, waut ekj well sajen, dise Tiet to celebraten, daut ekj celebrate daut nu nich wäajen daut culture es. Väle Christen doonen veleicht noch wäajen Culture, dan kjennen dee waut see celebraten. Oba daut es mie krakjt endoont. Daut sitt nu soo, ekj un dee doonen daut selwje. Daut sitt nu soo, nu haft de Culture aunjenomen, schlieslich es et to de Census jekomen, to de Rajchten, nu daut es mol waut wie uk doonen. Oba weetst waut, bie mie es daut gaunz waut aundret. Bie mie es dit eene Openboarunk. Bie mie es dit eene Openboarunk, Wienachten celebrate. Waut von? Daut Jesaz un de Profeeten. Ieescht daut Baby jebuaren wort, säden see: "Dit es et. Dit es et." Un wan wie dee Tiet nich jleewen, dan jeft et dee Tiet vom Kjriez uk nich. Because Jesus kunn nich aundasch stoawen, aus dee must jebuaren woaren. Un doawäajen celebrate wie nich met daut Baby en de Kjrebb. De Kjrebb es ladich. Dee es oppjewossen. Wie celebrate nich een Baby. Wie celebrate nich mea een Maun aum Kjriez. Wie celebrate dän Kjennich äwa Kjennichs, waut doa doot wia un waut doa läft. Un daut es waut mie Christmas vondoag sajcht, wan wie dän Boom haben, dan saj ekj, nu kjenn wie von dän Boom vom Läwen äten, wiels Jesus es. Jesus es de Boom vom Läwen. Un wan ekj von dän Boom vom Läwen ät, kaun ekj Frucht droagen un miene Bläda vewalkjen nich. Un daut Licht, haud wie hia jeläst, daut jeft Gott een Jeboot. Un daut jeft ons Läwen. Un daut es de Erkjantnis von Gott siene Harlichkjeit. Daut es waut daut to mie vondoag sajcht. Bie mie es daut eene Openboarunk, nich Culture. Un dit es daut Dinkj, väle Kjinja Gottes. Ons sitt äwareen, daut sitt soo, wie haben aula een Wienachtsboom, wie haben aula jedecorated fa Wienachten, daut sitt soo, de Dinja, daut sent aula äwareen, oba dee sent oba sea, sea veschieden von wua dee komen, wäajen waut wie daut doonen, waut wie denkjen un wäajen waut wie daut doonen. Wiels wie haben eene Openboarunk. Amen. Un doa sie ekj soo dankboa fa, daut ekj nich darf Culture metmoaken, ekj kaun enne Openboarunk läwen. Un dee Openboarunk es nich een Pagan Heljedach. Even wan du woascht de Jeschicht von Santa studieren, daut es gaunz waut Besondret bie. Daut es waut sea Grootet, daut es waut Heiljet. Bloos väle haben daut toom Aufgott jemoakt. Daut es wua wie nich han wellen un never han sullen, ne Aufjettarie. Soo, oba nu woa wie dise Tiet celebraten von daut wie kjennen sajen, Jesus es jebuaren, oba dee es nich een Baby jebläwen, dee es oppjewossen. Halleluja. Soo, nu woa wie läsen, Hebräa 10, Varsch 1. Ekj hab de Enjelsche hia, ekj woa mol met de Plautdietsche. Kjenn jie daut hia nodachen? Hebräa 10, 1. Dankscheen. Wiels daut Jesaz haft eenen Schauten von goode komende Dinja, un nich daut Bilt selfst von de Dinja, un kaun kjeenmol dee, waut doa komen, volkomen moaken met deselwje Opfasch, waut see emma jieda Joa opfren. Wudden see nich selfst met Opfren oppjehieet haben, wan dee, dee dän Gottesdeenst deeden, eemol jereinicht, nich mea Jewessen hauden von Sinden? Oba en jane es jieda Joa eene Erinnerunk aun de Sinden. Wiels daut es onmäajlich, daut daut Bloot von Bolles un Kosenbakjs Sinden wajchnemt. Soo, hia frajcht hee, en Varsch 2, 3 sajcht hee, nä, Varsch 2 sajcht hee, wudden see nich selfst met Opfren oppjehieet haben, wan dee, dee dän Gottesdeenst deeden, eemol jereinicht un nich mea Jewessen hauden von Sinden? Sajcht hee, wudden dee nich oppjehieet haben? Wuarom brochten emma wada Opfa, sajcht hee? Soo wie hia de ieeschte Varsch sajcht, dit es een Bilt von goode komende Sachen. Oba daut wia nich daut Woare. Un waut doa bennen es, waut meent daut nu wieda? Dan sajcht hee, oba daut wia bloos eene Erinnerunk von Sinden, en Varsch 4, wiels daut wia onmäajlich, daut daut Bloot von Bolles, Kosenbakjs Sinden wajchnemt. Doawäajen, aus hee en de Welt nenkjeem, sajcht hee: Opfa un Gowen wist du nich, oba een Kjarpa hast du mie reed jemoakt. Braundopfa un Sindopfa jefaulen die nich. Dan säd hee: Kjikj, ekj kom. En de Buakrol es von mie jeschräwen, dien Wellen, o Gott, to doonen. Aus hee bowen säd: Opfa un Gowen un Braundopfa un Sindopfa hast du nich jewult, hast uk nich Jefaulen doaraun, woone nom Jesaz nu jeopfat woaren. See sajcht, dit es nich waut Gott well. Braundopfa, Sindopfa, wie weeten, doa wieren fief main Opfa, waut daut Volkj must opfren. Un sajcht: "Un dit es nich, waut ekj well." Dit wia nie nich Gott sien Wellen. Dee well nich doa han. Oba wiels de Sind, nu must daut passieren. Un daut krakjt en ons Läwen vondoag väle Mol. Menschen weeten nich, saul ekj dit, es dit Gott sien Wellen? Un dee vejlikjen aules met Gott haft et soo jewult. Gott well, daut ekj krank sennen saul. Gott well, daut ekj hia soon Accident hab. Un aul dee schauselje Sachen. Dee vejlikjen daut met, na, Gott woat daut soo jewult haben, ooda? Weetst du waut? Never, niemols haft hee daut soo jewult. Kjeenmol. Krakjt, dit wia Gott sien Wellen fa eene korte Tiet, dise Sindopfa, Brauntopfa un aules, toom ons wiesen, waut komen deed. Un aul met dee Dinja, waut wie en de Bibel läsen, von waut passieet wäajen Sind. Nu jleew wie, aules es Gott sien Wellen. Krakjt de domme Dinja, aules es Gott sien Wellen. Haft Gott soo jewult. Gott well mie waut lieren, Gott well mie waut sajen. Un doa sent soo väl Dinja, daut wia niemols Gott sien Wellen. Dit es een jettlichet Dinkj. Dit deed Gott de Menschen een Jesaz jäwen, sajen, dit sell jie doonen, even wan et nich sien Wellen wia. Wuarom meent hee, daut wia nich sien Wellen? Daut wia noch never de Plon jewast, daut de Tieren sullen jeopfat fa ons Läwen. Daut onse Sinden sullen bedakjt sennen von de wesse Tiet. Gott es een Gott von perfekt, von Eenichkjeit, von Leew, von Fräd. Soo Gott well nich Sind. Oba wäarent de Menschen fräa Wellen hauden, un dee wia aufjefollen von Gott, daut wia aufjekott, de connection. Doawäajen must hee ons hia waut jäwen. Wie wieren nich mea unja däm Jesaz. Daut wieren nich mea wie. Wie wieren de Gentiles, de Heiden. Oba daut Volkj Israel een Jesaz jäwen, aun waut dee sikj hoolen kunnen. Daut dee wisten, waut komen wudd. Daut sajcht en Galata 3, sajcht daut, daut wia een Tutor, daut Jesaz. Daut es een Lieameista, sajcht et opp de plautdietsche Bibel. Daut es een Liera un een Hanwiesa, no waut komen woat. Gott must dee waut jäwen, wua dee sikj kunnen aun to seenen kjrieen. Wan de Mensch nich een Jesaz kjant, dan weet hee daut et nich, daut am Radunk fält. Wan du bloos en de Welt jekomen wieescht un du läfst bloos mau jlikj wajch, die haft noch niemols wäa jesajcht, daut et ne Sind jeft, die haft niemols wäa jesajcht, daut et ne Hal ooda Himmel jeft, die haft niemols jesajcht, daut Gott haft Jesus jeschekjt, daut jeft actually opp irjent soone Menschen, dee sent groot bat een Dach hia un daut et actually ne Sind jeft. Daut dee sikj toom ieeschten Mol to seenen kjrieen, ekj sie dan een Sinda. Dan hab ekj jesindicht. Un daut es waut daut Jesaz doafäa wia. Daut wia nich Gott sien Well. Daut Jesaz, waut daut Jesaz es, es Jesus selfst. Daut Jesaz es Jesus selfst. Oba daut, dee Jesus, daut Jesaz, wia bloos opp Papia oppjeschräwen. Wäajen waut? Wiels de Mensch wia loosjeconnected, utjeploagt von Gott. Nu kunn Gott nich mea en dee wonen, met dee gonen, soo aus hee daut jeplont haud. Nu must hee daut oppschriewen loten. Sajcht hee, dit es wäa ekj sie. Dit es woo ekj daut hab. Un dit es waut jie actually sellen sennen. Dit es actually mie, waut ekj fa junt well han. Un daut es wua de Mensch daut to seenen kjricht, ekj mott jerat woaren, because dit kaun ekj nich läwen. Ekj kaun Gott nich, ekj hab Angst fa dän. Ekj kaun et nich nokomen, waut mie väajeschräwen es. Dee brucken daut bloos emma wada un emma wada. Un daut es waut daut Jesaz es, toom de Mensch sajen, du brukst een Rada. Un daut Jesaz schult daut opp de Stund, doa bat de Gloowen kunn komen, woont Jesus Christus es. Wan hee selfst daut Jesaz es, daut Jesaz selfst kjeem no de Ieed aus een Opfa, selfst opfad sikj, muak dän Wajch op, toom derch dän Gloowen kunnen trigj en ons nentrakjen, daut Gott wada kunn met ons Jemeenschoft haben. Derch dän Gloowen aun Jesus muak hee ons to waut? Kjennichs un Priesta. Hab jie mol jedocht, de Bibel sajcht Kjennichs un Priesta, du best daut beides. Waut es de Unjascheet? Kjennichs un Priesta. Wie hauden twee Friedags trigj von, wie sent Priesta. Wie räden, waut de Huagepriesta rät. Un de Huagepriesta steit aun bie Gott, em Himmel, fa ons. Hee es derch dän Himmel jegonen met sien ieejnet Bloot. Haft dän Himmel opjemoakt fa ons met sien Bloot. Un wie sent nu Priesta. Priesta, daut sent dee, waut Jemeenschoft haben met Gott. Dit es intimacy. Enje Jemeenschoft aus een Priesta met Gott. En Priestakjleeda, en Jerajchtichkjeitskjleeda, en Vejäfnunk, en Vejäwunk, Vejäwunk. Oba wuarom noch Kjennich? Toom rejieren opp de Ieed. Wiels wie haben een Kjennich em Himmel, äwa aule Kjennichs. Un daut es de, äwa aulem. Un wie haben oba een Huagenpriesta, äwa Priesta. Soo hab wie Kjennichs un Priesta opp de Ieed. De Priestastaum, daut heilje Priestastaum, daut kjennichliche Priestastaum, waut wie sent, daut es toom enje Jemeenschoft haben met Gott. Un dan aus Kjennich opp de Ieed rejieren. Doawäajen sent wie Priesta un Kjennichs. Un wan wie woaren met Gott dee Jemeenschoft haben, waut Gott well met ons haben, dan woa wie perfekt opp de Ieed rejieren. En Gloowen, en Jerajchtichkjeit, en Christus Jesus. Amen. Un daut es waut Gott well. Weetst, de Opfa well ekj nich. Ekj well een Kjarpa, sajcht hee. Wäa es de Kjarpa? Waut fa Kjarpa well hee? Christus sien Kjarpa, woona wie sent. Daut sajcht en Kolossa, dit es Gott sien Well. Daut de Vollheit von Gott bodily, kjarpalich wont. En Christus, daut Gott sien volla Well en dän Kjarpa wont. Daut es de Well von Gott. Un hia sajcht hee, hee well nich de Opfa, hee well een Kjarpa. Un dän Kjarpa es de Kjoakj, daut es de Kjoakj von dee, un daut es waut sien Well es. De Well es, Jesus Christus es nu de Kopp, un wie sent de Kjarpa. Wäajen wie de Kjarpa sent, haft hee ons daut jejäft to läwen hia opp de Ieed, aus Kjennichs un Priesta. Soo daut hee kaun de Ieed kjrieen un veharlicht woaren. Un doawäajen mott siene Harlichkjeit en ons wonen, opp ons Jesecht sennen, soo daut wie daut kjennen wiedajäwen. Soo daut daut rutschält ut ons. Soo daut Menschen doa Hunga, daut dee woaren sajen, daut Licht waut jie haben, daut well ekj uk. Un doawäajen es daut soo wichtich, daut wie am em Jesecht kjikjen doonen. Daut wie weeten, ekj sie aunjetrocken aus een Priesta. Josef. Josef haud, daut wia de Voda sien favorite son, sien besondra Sän. Un dee kjrieech een Äwarock von väle Kjlieren. Un dee Äwarock, dän veloa Josef. Un dee Äwarock wort en Bloot enjedukt un trigj no dän Voda jebrocht. Un Josef wia fa eene jewesse Tiet een Sklow. Un daut es krakjt waut met Adam passieed. Gott sien favorite son, the Son of God, däm wort dän Äwarock utjetrocken. Un hee wort een Sklow von Sind. Un de Äwarock, dee must en Bloot enjedukt woaren. Un de Voda bejäajend sikj trigj met sien Sän. Un daut es waut met ons passieet es. Jesus veloa sien Äwarock, waut hee aunhaud, jeef sikj han, om daut dee Äwarock kunn en Bloot, en sien ieejnet Bloot enjedukt woaren un ons aunjetrocken woaren. Un trigj no dän Voda komen. Jakob sajcht, daut dee läwd fresch opp, aus hee sien Sän sach. Wan Gott sien Sän sitt, dee waut hia opp de Ieed es, derch Jesus Christus, daut dee läft en daut. Dit es sien gooda Wellen fa dän Mensch. Gott well nich, daut eena saul veloaren gonen. Gott well nich, daut wie hia em Läwen en Sind läwen un wie weeten nich, wäa wie sent un wie sajen, aules, dit es Gott sien Wellen un haft mie wult waut lieren un ekj weet noch emma nich waut, hab nich kunt utfigren waut. Un weetst du waut, Gott jeft daut kjeen Läwen, ne Freid, met aundre Wieed, wan wie soo läwen. Dee freit sikj, wan wie daut enseenen, daut wie sent de Sän von Gott, daut wie sent de Kjarpa, wua Gott bennen wonen kaun, wua Gott sikj bewiesen well. Gott well soo jieren sikj hia opp de Ieed bewiesen, soo daut de Menschen daut seenen kjennen, weetst du waut, de Fient haft nich aules jekjräajen, waut hee well. Dee well dän Fient unja onse Feet stalen. Un daut es wuarom mott wie Erkjantnis kjrieen von dän Sän. Un wan wie Erkjantnis haben von dän Sän, dan läw wie soo aus de Sän. Soo, nu sent wie bie Varsch 7. Dan säd ekj: Kjikj, ekj kom. Eene Buakroll es fa mie jeschräwen, dien Wellen, o Gott, to doonen. See, wie weeten, Jesus säd emma wada: Ekj doo däm Voda sien Wellen. Un waut deed Jesus? Wan irjentwäa noch twiewelt, waut es dan nu Gott sien Wellen? Jesus deed Gott sien Wellen. Jesus bekjeem Sind. Jesus bekjeem onse Krankheit. Jesus deed däm Fient siene Woakjen kaputt moaken. Wan daut sajcht, Jesus kjeem de Woakjen kaputt moaken von däm Fient, dan froag die, waut deed Jesus? Waut sent dan de Woakjen vom Fient? Aules, waut hee kaputt muak. Woo muak hee dee kaputt? Derch ons Heil. Derch ons Läwen jäwen, ons frie moaken von Doodesangst. Soo aus wie verhäa en Hebräa hauden, haft ons frie jemoakt von Doodesangst. Haft ons to Jerajchtichkjeit jemoakt, wäarent wie Sinda wieren. Haft ons jerajchtfoadicht, wäarent wie sullen enne Hal sennen. Hee storf un stunt opp. Doawäajen mott wie weeten, wie sent jestorwen, oba uk oppjestonen. Wie läwen nich aus een dooda Mensch. Wie sent een läwendjet Opfa. Wie sent met am toop oppjestonen. Un wäarent wie met am toop oppjestonen sent, sent wie frie von waut? Von Sind. Rein aules, waut Sind es. Waut Sind? Aules, waut Jesus kaputt muak. Daut Sind. Wan du noch twiewelst, aus Krankheit Sind es, daut Jesus daut kaputt muak? Jo? Okay, daut es een Woakj vom Fient. Wan dee die blinje seenen moaken un dee sajcht, daut es een Woakj vom Fient, dan es daut soo staut. Wan dee de Lome deed gonen moaken, dan sajcht hee, dee deed de Fient siene Woakjen kaputt moaken. Dan meent daut, daut es een Woakj vom Fient. Wan dee de Menschen, waut doa vebiestat wieren, un hee kjeem un brocht de goode Norecht, daut meent, daut wia een Woakj vom Fient, daut dee vebiestat wieren. Daut kjenn wie uk jleewen, nä? Vebiestade Menschen, dee fält Jesus. Krakjt soo fält Kranke Jesus. Krakjt soo fält Oame Jesus. Dee sajcht, got un prädicht de Oame daut Evangelium. Wuarom de Oame? Daut see nich mea brucken oam sennen. Wiels dee nant jieda Dinkj opp, dee sajcht de Kranke, de Jebungne, de Enjestoppte, de Oame, dee waut doa vebroaken sent, dee nant daut rein aula opp. Wiels see sellen krakjt daut Jäajendeel haben aus waut dee bat nu hauden. Un daut es däm Fient siene Woakjen kaputt moaken. Wan du west däm Fient siene Woakjen kaputt moaken, sie nich krank. Nemm bloos kjeenmol aun. Daut es nich mient. Daut es nich mient, daut es kaputt jemoakt. Oam sennen es nich fa mie. Haft Jesus kaputt jemoakt. Hee wort oam. De Schläaj haft hee opp mienen Rigjen jekjräajen. Haft hee kaputt jemoakt. Daut hee nich brukt. Amen. Halleluja. Soo. Jo, ekj hop, jie haben väl Jeduld met mie, wiels aum Phone läsen vebieselt ekj mie emma soo leicht. Jie woaren, wäa haft een Dinkj emma, waut fa een Varsch ekj nu wia? Ach, oh, dankscheen. Nu woascht mie wada ganz emma halpen. Dankscheen. Aus hee bowen säd, es daut soo? Okay. Aus hee bowen säd, Opfa un Gowen, Brauntopfa un Sindopfa hast du nich jewelt, hast et nich Jefaulen doaraun, woone nom Jesaz no jeopfat worden. Dan säd hee, kjikj, ekj kom dienen Wellen, o Gott, to doonen. Hee nemt daut ieeschte wajch, om daut tweede opptorechten. Waut es daut ieeschte un daut tweede? Waut hab wie jelieet derch Hebräa? Waut es daut ieeschte un daut tweede? Von waut rät hee hia? De niee Bunt, de oola Bunt, de niee Bunt. Daut ieeschte Jesaz, daut tweede Jesaz. Daut sent actually Jesazen. Daut Jesaz, waut ons nich Läwen jäwen kunn, un daut Jesaz, waut ons nu Läwen jeft. Daut Jesaz, waut ons ieescht nich Läwen jäwen kunn, daut es Jesus Christus, un es en ons nenjetrocken, haft daut Jesaz en ons Hoat nenjeschräwen, soo daut wie nu daut Läwen kjennen. Nu hab wie rein aules, waut em Jesaz oppjeschräwen wia. Daut es nu rein aules fa die. Menschen sajen, oh, Jesaz es nich mea fa ons. Weetst du waut, de Fient haft kjeene jratre Läajes aus sajen, Jesaz es nich mea fa ons. Du brukst die kjeen, du brukst nich, du kaust nich, du woascht nich diene Radunk vedeenen derch daut Jesaz. Soo haben de Menschen jeprooft. Daut es kjeen Radungsjesaz, waut die ever raden. Bloos Jesus Christus. Oba daut Jesaz, daut wia Gott sien Wellen fa ons. De Säajnungen wia sien Wellen fa ons. De Vespräakjungen wia sien Wellen fa ons. Oba daut wia onmäajlich, ons dee mol to jäwen, wiels wie wieren jetrant en doot. Wie brucken een Jesaz, waut daut Läwen jäwen deit, un daut es Jesus Christus, waut daut Bloot jeef. De Buakstow, daut Papia haft kjeen Bloot. Daut wia oppjeschräwen, oba daut wia nich met Bloot oppjeschräwen. Nu es daut met Bloot oppjeschräwen en ons Hoat nenn. Un daut Bloot es eewjet Läwen, waut Jesus Christus selfst es. Amen. Wie sent, wua sent wie nu? En disen Wellen sent wie opp eemol jeheilicht derch daut Opfa von Jesus Christus sien Kjarpa. Horch mol, horch mol. Bie disen Wellen sent wie opp eemol jeheilicht. Derch daut Opfa von Jesus Christus. Opp Enjelsch kjenn wie daut bäta vestonen. By that will we have been sanctified through the offering of the body of Jesus Christ, one and for all. Dit es daut Opfa, waut Bolles un Kjalwa nich kunnen. Doa sajcht aum Aunfank, es wada läsen, wan daut wia mäajlich jewast. Doa wudden dee nich mea een Opfa jebrocht. Nu, dit Opfa von Jesus es, haft de Sinden utjelascht. Auf jelascht, vejäten. Daut meent, nu hast du nich mea Sinden. Daut meent, nu hast du nich mea Sinden. Hee bekjeem Sind, wäa von kjeene Sind wist. Nu hast du nich mea Sind, wan du daut aunnemst. Dit Jesaz un dit Opfa hast du derch dän Gloowen aun Jesus Christus. Du hast nu nich mea needich Opfa to brinjen. Wiels daut haft die vereent un fa emma jeheilicht. Vereent un fa emma. Doawäajen woaren nich mea Opfa jebrocht von gleewje Menschen, soo waut aus met Kosen un Bolles un Schop. Because hee es daut Opfa, waut ons heiljen kaun, daut wie von de Sind vejäten kjennen. De aundre, waut de Tieren musten opfren en Israel, dee kunnen nich von de Sind vejäten, daut halpt dee bloos denkjen. Wan du een Christ best un du kjemst aule Dach nom Kjriez, weetst du, waut daut es? Daut Opfa, waut du nich mea brukst jeopfat. Nu, daut kjemst du. Daut Opfa, waut aul jeopfat es, foadich met daut. Daut es nu, waut du kjemst, wan du bloos emma bat dän Kjriez kjemst. Väle Menschen seenen Jesus äwen noch doa aun hinjen. Wie weeten, daut de Katholiken, dee seenen Jesus noch emma aun Kjriez hinjen. Dee es nich mea von Kjriez rauf. Daut Opfa hinjt doa noch rein emma. Un dee sajcht, daut es nu foadich, eent un fa emma. Wie woaren wieda läsen, wie hieren, daut et soo es. Wua wia wie nu? No, nu best du aula. Un jieda, Varsch 11, un jieda Priesta steit däachlich dän Deenst to verechten un foaken deselwje Opfasch to opfren, waut niemols kjennen Sinden wajchnämen. Hee oba, aus hee een Opfa jeopfat haud fa de Sinden fa emma, sad hee sikj dol aun de rajchte Haunt Gottes. Von hia wieda luat hee, bat siene Fiend aus Footbenkj fa siene Feet hanjelajcht woaren. Wiels derch een Opfa haft hee de Jeheilichte vollkomen jemoakt fa emma. Nu es hee nich mea daut Opfa. Nu haft hee sikj dol jesat. Wua? Bie Gott siene rajchte Haunt. Wua sell wie Jesus nu seenen? Aum Kjriez? Bie Gott siene rajchte Haunt sell wie dän nu seenen. Un wan wie Jesus bie Gott siene rajchte Haunt seenen, wäa sett doa met dän toop? Ekj. Ekj, du, wie. Dol jesat. De rajchte Haunt. See, wuarom komen Menschen nich bat aun daut Aulaheilichste? Wiels dee bliewen biem Altoa. Dee seenen daut Opfa, dee rieekjen de Sind. Waut es to rieekjen opp daut Opfa? Sind. Bloot von een Sindopfa es doa to rieekjen. Doa jeit een Jeroch von Bloot opp. Kjenn wie ons väastalen, dee Opfa, waut doa jeopfat worden, Dach fa Dach, waut daut doa jerieekjt haft, daut es Sind. Un wan du doa blifst, bie daut Opfa, du blifst bloos bie dän Kjriez, du rikjst sest nuscht aus Bloot fa Sind. Daut Jeroch von woamet Bloot. Un daut es Sind. Daut waut de Mensch rikjt, daut waut dee rät, daut waut dee läft, daut waut dee denkjt, daut waut dee wiedajeft, daut met waut dee stoaft. De Loon fa de Sind es de Doot. Wan du Sind-focus best, Kjriez-focus met aundre Wieed, de Kjriez stint doa wäajen de Sind. Kjeene aundre Uasoak. Sind hangt doa. Sind hangt aum Kjriez. Krankheit hangt aum Kjriez. Bettanis, Onvejäwunk, Doot, Depression, Diabetes, Hoatschlach. Woo heet daut? Utsaterie. Rieting. Jieda Dinkj hangt doa. Un wan wie stonen un kjikjen bloos no daut Kjriez un jaumaren, wie nämen daut trigj, dan go wie wada ons oolen Wajch von Sind. Ekj kaun nich frie woaren. Daut Läwen es soo schwoa. Ekj lij tus en Depression. Mie jankat nich to schaufen. Miene Kjinja sent dommlich. Miene Fru es emma jäajenaun. Mien Maun weet daut nich, waut mie aules fält. Mien Maun horcht nich no mie. Miene Kjinja aul 10.000 Mol nich. De Kjoakj, dee grunzt mie emma ut. De Kjoakj, de Menschen kjikjen mie doll aun, wan ekj doa nenkom. Von de Kjoakj well ekj nuscht mea weeten. Un dan sajchst du een Wuat, na, ekj weet daut aula. Daut es eene Persoon, waut Sind aunkjikjen deit. Wan dee sikj bekjant aus wadajebuaren un läft, es dit. Du best biem Kjriez von de Sind. Un daut Opfa, sajcht Jesus, es jewast, eent un fa emma. Soo, ekj hab mie nu dol jesat to de rajchte Haunt. Miene Jedanken sent hecha aus june. Miene Wäaj sent hecha aus june. Komt. Komt opp met mie. Komt, kjikjt no mien Jesecht. Ekj sett bie dän Voda. Un wan jie mien Jesecht seenen, seen jie dän Voda sien Jesecht, sajcht hee. Dee sajcht, wäa dän Sän sitt, sitt dän Voda. Wäa dän Sän haft, haft dän Voda. Wäa well dän Voda? Lot Herr Jesus die Jesus wiesen. Dan hast du dän Voda. Un die kaun kjeena trannen von dee Leew. Nich deepet, nich huaget, nich langet, nich breedet, nich Sind, nich Jewaulten, nich Machten, nich Demons, nich Enjel vom Himmel, nich een Dinkj, nich Doot, nich Hunga, nich Darscht, nich Kjrich. Doa es nich een Dinkj, waut ons von dee Leew kaun trannen, wan du ieescht dän Voda sien Jesecht sitst. Dan schekj mie mol Bootschoften von Justin Peters. Dan schekj mie mol Bootschoften von, wua see Gott lastren un spotten un aules, waut Gott deit, sajen, daut deit de Fient. Froag mie mol, aus mie daut woat soo ängstlich moven. Schekj mie mol Bootschoften von jäajen Prosperity. Froag mol, aus mie daut woat soo ängstlich moven. Ekj see dän Voda sien Jesecht. Ekj weet, waut en dän siene Uagen es. Ekj weet, dee haft een Opfa jejäft fa mie. Ekj weet, daut Opfa hunk aum Kjriez fa mie, daut bekjeem aules, waut ekj wia. Nu saj mol, daut es nich fa mie. Ekj see dän Voda sien Jesecht. Ekj weet, waut fa mie es. Weet jie waut, online, ooda hia bie? Ekj well junt eene Warnung jäwen. June Tiet es too dia, to mie Bootschoften schekjen, waut jäajen Gott, mien Voda em Himmel, räden. Dee woa ekj never horchen. Ekj bruck bloos kjikjen dän Titel, dan weet ekj aul, aus ekj dän horchen saul ooda nich. Dee woa ekj niemols horchen. Doo diene Tiet spenden met soo sea Jesus sieekjen. Sien Jesecht sieekjen. Finj mol ut, aus die dan noch waut jankren, de Bootschoften to horchen. Finj mol ut, aus die dan noch waut no daut hungren. Finj daut mol fa eenen Moonat ut. Sieekj sien Aunjesecht to Aunjesecht. Un finj mol ut, aus du dan noch woascht daut jleewen. Weet jie waut, ekj kjan dän Gloowen, ekj kom von doa. Ekj wia dee, waut junt wudd han de Bootschoften jeschekjt. Ekj wia dee, waut junt wudd han jekomen un jesajcht, ekj wensch junt jinkj de Uagen op. Ekj wia dee. Ekj wia dee. Oba nich mea. Weet jie waut, doa kjeem een Dach, daut ekj daut sach, doa es een Altoa. Un opp dän Altoa es aules em Ruak oppjegonen. Mien Gootdenkjen, miene ieejne Selfstjerajchtichkjeit, mien Rajcht, waut ekj junt aula met rajcht, mien Stolt, miene Sind, miene Krankheit, doa wia actually een Jeroch oppjegonen von Sind. Un dan leet ekj daut doa mank faulen, mank daut Fia. Un säd ekj, lot daut to Asch brennen. Ekj säd to Gott, oh, ekj woa dän Dach niemols vejäten. Ekj jinkj doa wada, ekj deed Bad oppmoaken. Ekj sach daut es jistren, vondoag. Un ekj säd, Herr, ekj laj rein aules han aus rajcht ooda orrajcht. Waut du mie jejäft hast, waut Menschen mie jejäft haben. Waut ekj mie selfst toop jesocht hab, waut ekj nich selfst toop jesocht hab. Ekj laj daut rein aula han, säd ekj. Von dis Dach aun froag ekj bloos, daut du mie woascht jäwen, waut dient es. Daut well ekj trigj han. Un miene Uagen jinjen op. Miene Uagen jinjen op. Wan du daut woascht doonen, wan du online best, du daut woascht doonen, finj ut, waut du woascht fa een Schiff em Läwen kjrieen. Un daut es, wua Gott mie opp Menschen em Läwen to schekjen, waut mie actually lieren. Ekj sie fa aule Eewichkjeit, woa ekj dankscheen sajen to Prophet Robin Bullock, dee kjant ons nich, oba wie kjanen dän sea fein. Daut es een Brooda, un daut es een Prophet, wie aunerkjanen dän von Gott. Un dee haft mie de Uagen opjemoakt derch dän Heiljen Jeist, wua ekj fa aule Eewichkjeit Gott danken woa. Mien Läwen 2020, en de beeseste Tiet von Covid, haft mien Läwen 100 Prozent omjedreit. Wua ekj Gott sach fa wäa hee es. Daut ekj kunn opphieren met Menschen rechten. Weetst du waut, ekj wia een Rechta. Ekj docht gaunz verneinwich, ekj wia wadajebuaren, wua Gott säd, fa de Wadajebuarne sent de Rechtasteela. Haud jie uk soo jedocht? Es kjeena soo domm jewast? Ekj jleew jo, jie wieren een bät toom. Un wan du noch bowen best, dan woascht du vondoag weeten, du kaust raufkomen. Kjikjen wie doa de Hoa loten? Kjikjen wie doa de Kjleeda loten? Horchen, woo dee daut sajen? Horchen, waut von de Kjoakj foaren dee? Doa haud ekj aules foadich, wäa daut wia. Oba woo von waut dee foaren dee? Woo von Hus wonen dee? Woo väl Kjinja haben dee? Wua sent dee oppjewossen? Oh, dee Lied. Oh, nu meenen see sikj noch wäa, eemol komen see von Oamsau. Von doa kom ekj. Rechten. Kjinja Gottes en de Kjoakj, bloos aule aunkjikjen. Oh. Oh, jo, jo, nu weet ekj aules, wäa du best. Weetst du waut? Mien Läwen haft jeendat von dän Dach, daut ekj daut leet em Ruak oppgonen. Opp daut Altoa, wua aules vebrent es un to Asch jeworden. Un wan du Menschen aunsitst fa Sind, wan dee een Dinkj orrajcht doonen un du kjikjst jlikj aun daut orrajchte Dinkj aun, dan weetst du, du kjikjst derch Uagen von Rechten. Wan du soone Sind hieescht von hia irjentwua bennen eena, dee haft met Jelt orrajcht jehaundelt, oh nä, soont doonen see hia bennen aul nich, nä? Met Jelt doonen see nu aule oprechtich, lieejen doonen see uk aul nich mea, stälen uk nich. Waut doonen see noch orrajcht? Veleicht sie ekj nu en de Kjinjakjamra un ekj weet nich. Un du sitst die doa aun, oh, daut steit, dan weetst du, diene Uagen doonen rechten. Weetst du, wan wie wellen weeten, aus Gott aul kaun derch diene Uagen kjikjen, du derch Gott siene, wan du doa kaust äwakjikjen. Wan du ieescht sitst, waut Gott sitt. Un du sajchst, Gott leeft dee soo aus mie. Gott haft dee vejäft soo aus mie. Gott haft dänselwjen Pries jetolt fa dee Persoon aus mie. Ekj sie nich mea aus dee Persoon. Ekj saj, dit es waut Gott von dee well. Un ekj see dee soo aus Gott dee sitt. Dan weetst du daut, nu hast du dän Stool uk jeloten en de Hal faulen, wua du dochst, waut diena wia. Un daut es Fräd. Daut es Fräd, waut kjeen Wuat utspräakjen kaun. Aufgonst es äwen wajch dan. Ieejiez es wajch dan. Halleluja, halleluja, halleluja. Weetst du, waut Ieejiez es? Doa weet ekj uk, waut daut es. Waut es Ieejiez? Wäa weet daut? Weetst du, waut Ieejiez es? Weetst du, kjlien to weeten? Weetst du? Weetst du, daut jie uk ieejiezich sent? Jo. Ieejiez es, du weetst daut gaunz nau, dise Jedanken kjemt von die. Du weetst daut gaunz nau, dee deit daut, wiels du daut hast oppjebrocht. Un aules weetst du gaunz jeneiw, oba nu steit doa, du hast von am aul de Ea jekjräajen, du oasch die doa. Du weetst sea goot, daut wia miene Idee. Du weetst sea goot, ekj haud die Dinja jeholpen. Du weetst daut sea goot, du wieescht nich soo kluak, daut hab ekj die jesajcht. Du sajchst daut nich, du steist doa manchmol. Oba daut es, waut du denkjst. Daut es Ieejiez. Gott haud mie daut Wuat jejäft, nu rät see, du, soo aus wan see ar daut jejäft haft. Daut es Ieejiez. Frie sennen von Ieejiez. Halleluja, halleluja. Mie wia de Business biejefollen, nu rant see met daut. Daut es Ieejiez. Weetst du waut, wan wie woaren en secret oppjäwen un openlich woat Gott ons beloonen. Openlich woat Gott ons beloonen. Un hia soo väle von ons motten noch äwakomen. Oh, un dan noch mien basta Frint, nu somebody else met dän toop. Ieejiez. Dee traft aules. Weetst du waut, doa kom ekj uk von. Ekj haud een basten Frint fa 10 Joa. Froag mie mol, wan du met däm vetalst. Doa weet ekj uk, waut daut es. Wan du een gooden basten Frint hast hia enne Kjoakj, un du dän nich woascht gonen loten, Gott woat die kjeenmol daut kjennen to de volle Mot jäwen, waut hee fa die haft. Waut meen ekj met gonen loten? Nu weet ekj die nich mea? No. Daut kjricht nu, wan aundre met die toop sent. Daut kjricht nu, wan sest wäa met die vetalt. Daut kjricht nu, wan sest wäa väl dolla jesäajent woat aus ekj derch die. Dan hast du loosjeloten. Weetst du waut? Een Body kaun nich schaufen, wan doa Ieejiez mank es. Dee kaun nich em Krauft gonen, wan doa Ieejiez mank es. Selfstjerajcht, Rechten un Ieejiez. Dan es aules ut. Dan es aules ut enne Kjoakj. Because wie sent aula voll von ons selfst. Woa wie frie woaren. Un woo kjenn wie frie woaren? Bloos derch de Krauft vom Heiljen Jeist. Wan Heilja Jeist ons de Woarheit wiest, Heilja Jeist sajcht nich: "Oh, du best nich soo domm, du hast die jehiezen. Un du hast et aul lang sullt seenen, un nu fält die eene Wäakj un twee un dree, noch een Moonat, nä, vedaumt, ekj sie nu vedaumt. Jo, ekj sach mie doa, mie jeit et nu soo schlajcht, waut saul ekj met doonen?" No, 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 no. Daut es nich Heilja Jeist. Heilja Jeist wiest die daut, du sajchst: "Dankscheen, Heilja Jeist. Ekj doo krakjt nu Buße, ekj woa et nich mea doonen. Halp mie denkjen, halp mie denkjen." Wäajen waut mott ons nu denkjen halpen? Dee sajcht, dee woat die dan aules denkjen halpen. Wäajen waut mott ons denkjen halpen? Wie hauden eene Waunt jebut. Wie hauden Strongholds jebut. Un dee motten nu dol jebroaken met soo denkjen aus Gott denkjt. Un Heilja Jeist halpt ons denkjen, wan wie daut ieescht fresch wellen doonen. Un dan moakst du un ekj eene Entscheidunk, doo et nich mea. Dan hast du de Krauft. Wan du et eemol hast enjeseenen, dan hast du de Krauft. Von doa wieda woat Heilja Jeist die halpen daut to bräakjen. Daut du daut Cycle woascht aufbräakjen. Best du reed om Dinja aufbräakjen? Dan lot mie die sajen, Heilja Jeist met die vondoag. Un dee woat die halpen. Du brukst et nich auleen, du kaust et nich mol. Du kaust daut nich mol auleen. Daut es onmäajlich. Doatoo, Heilja Jeist es waut? Een Halpa. Denkjenhalpa. Comforter. Hia wie hia, wua ons dän aulawäajen fält. Krakjt doa aulawäajen ons halpen, wua wie han ons selfst jebut. Ons comforting, wan wie nu wudden jlikjen to roaren, dan kjennen wie to seenen, jie kjrieen een Comfort aun ons un sajen: "Oh, es een gaunz leichta Wajch rut. Brukst nich roaren doaräwa. Goot, ekj woa die bloos halpen doamet." Sajcht hee: "Un ekj woa die nich mol bloos halpen. Ekj woa die Dinja halpen, wan du die schwoa fresch doonen." Un du kaust Dankscheen sajen. Du kaust Dankscheen sajen. Un dee woat et doonen. Dit es nich vejätsam, du sajchst, Herr, ekj sie vejätsam, oba Heilja Jeist es nich. Soo lot de Schwake sajen, ekj sie stoakj. Paulus sajcht, wie, ekj well leewa aun miene infirmities, aun miene Schwakheiten un Krankheiten puchen, wäajen waut? Wäajen ekj daut well sennen, wiels ekj daut nich mea bruk sennen. Wiels hee es miene Krauft. Amen. Wie sent dee, wua sent nu? Schwind seenen, noch een poa Mol Varsch läsen kaun. Oh, nu weeten see nich. 15. 13. 13. Von hia wieda luat hee, bat, oh, daut haud wie, jo, bat siene Fiend, dit es fa siene Fiend unja de Footbenkj komen. Wan wie dee woaren defeaten. Hee haft daut jedonen. Soo nu mott wie dee unja onse Feet unja. Un Jesus freit sikj. Hee luat doano. Jieda Stronghold dolbräakjen, jieda Läajen aufstoawen, jieda Jiets, aule Selfstjerajchtichkjeit rechten. Un dan woaren de Fiend unja onse Feet jedonen. Un Jesus sajcht, jo, dit es waut ekj well. Varsch 14: Wiels derch een Opfa haft hee de Jeheilicht volkomen jemoakt fa emma. Daut bewiest ons uk de Heilje Jeist, wiels nodäm hee jesajcht haud: Dit es daut Testament, waut ekj moaken woa met an no dise Doag, sajcht de Herr. Ekj woa mien Jesaz en äare Hoaten jäwen un en äaren Senn woa ekj daut schriewen. Daut hab ekj junt aula jeexplaint. Un äare Sinden un Jesazloosichkjeiten woa ekj nich mea aundenkjen. Wua oba Vejäwunk von dise es, doa es nich mea Opfa fa Sind. Kjeen Opfa fält mea, wiels doa es Vejäwunk. En Jesus sienen Nomen. Halleluja, halleluja. Wie haben nu bat 18 jeläst. Un daut es, wua wie et woaren toochloten. Jie kjennen oppstonen, wie woaren bäden. Wie woaren danken. Äwa aules Dankscheen sajen, daut dit Wuat, daut passieet. De Profeeten un de Jesazen worden derch die erfelt. Du kjeemst no de Ieed, bekjeemst daut, waut wie wieren. Du jeefst ons Läwen, wan wie nich Läwen vedeent hauden. Du jeefst ons Heilunk, wäarent wie sullen krank sennen. Du wieescht bedrekjt un du haudst de Schläaj aum Rigjen un du wordst veacht, wäarent wie dochten, Gott stroft die. Un dan sagen wie aun, daut et onse Sind wia, onse Krankheit wia et, ons Vegonen, ons trurich sennen, onse Depression. Aules, jieda Dinkj wia ons un du bekjeemst et. Un daut wia de goode Wellen von dän Voda, von dän Harn, wiels daut Jesaz must eemol vollfelt woaren. Un du wieescht wellich, Jesus, du sitst hia sieekj. Wiels du kjikjst fa de Freid, waut äwa de groote Dinja, waut du hia derchjinjst, fa daut, waut doa kjemt, wua du sajchst, aul dise Helden hia bennen un online, waut du krakjt watchen. Du sajchst, dee sie ekj. Du sajchst, dee sie ekj, un dit es, waut mie Krauft jeft, äwa daut Kjriez, äwa dän Opfa to kjikjen, un daut äwa to gonen un derch to gonen un jetrant to sennen un doot to sennen un trigj toom Läwen to komen, wiels ekj woa een Kjarpa kjrieen, waut Gott actually well. Dee well nich Sindopfa un Brauntopfa, Tieren, oba hee well een Kjarpa. Jesus, wie danken die, daut wie kjennen de Kjarpa sennen. Saj Dankscheen, daut ekj kaun frie sennen von Sind. Dankscheen, daut ekj kaun jeheelt sennen. Dankscheen, daut ekj kaun heilich sennen. Soo aus de Voda selfst heilich es. Oh, Jesus, yes. Amen. Dankscheen, dankscheen, dankscheen. Wie sajen bloos dankscheen, Jesus. Wan daut nich fa die wia, dan kunn wie kjeene Christmas Tiet nich celebraten. Wan daut nich fa die wia, dan wia wie doot un veloaren en onse Sind. Wan daut nich fa die wia, dan saut wie noch emma biem Kjriez un jaumad. Oba du hast ons jewäsen, daut du setst bie däm Voda to rajchte Haunt met ons toop. Jesus, ekj dank die doafäa, daut wie kjennen doa doljesat sennen em Himmel. Seenen die doljesat aus em Himmel. Jesus sajcht, wan du sindjen deist, dan best du een Sklow. Un dan sajcht hee, een Sklow blift nich fa emma em Hus, oba een Sän deit. Soo, Jesus, ekj dank die, daut ekj dien Sän sie. Jesus, ekj dank die, daut ekj dien Sän sie. Daut ekj kaun fa emma em Hus bliewen. Jesus, dankscheen doafäa. Dankscheen, daut du hast de Welt äare Sinden wajchjenomen. Dankscheen, daut du hast ons de Uagen opjemoakt, daut wie doawen de Menschen nich mea rechten. Wie weeten, daut du kjeemst nich toom rechten, du kjeemst toom raden. Halp ons soo to denkjen un soo to seenen aus waut du sitst. Ekj bäd, daut de Leew von dän Voda woat tusich woaren en jieda Heiljen siene Hoat un Seel un Kjarpa vondoag. Vondoag. De Leew von Voda, dee drift aule Angst rut. Jesus, dankscheen fa de Leew. Du best dee. Jesus, dankscheen, du best dee. Wie haben dee. Wie haben dee. Daut sajcht, de Leew von däm Voda es en onse Hoat nenjegoten derch dän Heiljen Jeist. Jesus, dankscheen doafäa. Dankscheen, Heilja Jeist. Openboa ons Jesus sien Jesecht. Wies ons de Harlichkjeit, soo daut wie kjennen von Harlichkjeit to Harlichkjeit gonen. Un daut wie kjennen siene Harlichkjeit wada strolen opp ons Jesecht. Jesus, dankscheen. Jesus, dankscheen. Du best to lowen, to priesen un to danken. Häw diene Henj opp un saj: Ekj low un ekj dank die, daut du best een Kjennich äwa Kjennichs. Du best Huagenpriesta äwa Priesta. Du hast die to rajchte Haunt doljesat, soo daut ekj kaun fa eewich läwen. Oh Jesus, wie danken die doafäa. Wie danken die doafäa. Halleluja. Halleluja. Lot Jesus die krakjt nu bloos wiesen, wäa de Voda es. Lot Heilja Jeist die ieeschtens no Jesus leiden. Un dan Jesus, wan du ieescht bie Jesus best, dan wiest hee die dän Voda. Moak diene Uagen too un motst du weeten, daut Gott leeft die met aules, waut hee es. Gott es Leew. Gott es nich doll. Gott es nich Vedaumnis. Gott es nich onjerajcht. Gott es nich een Dootmoaka. Gott es nich een Krankmoaka. Dee haft soont daut nich mol. Lot die doa mol nenn, daut Gott haft daut nich mol. Gott haft nich mol soont daut. Dee sajcht, daut waut hee nich kaun met vesocht woaren, kaun hee ons nich met vesieekjen. Kjenn wie Gott vesieekjen met krank woaren? Kjenn wie am vesieekjen met doll woaren? Kjenn wie am vesieekjen met Menschen no de Hal schmieten? No. Wiels hee kaun ons nich vesieekjen met daut. Wäajen waut passieet daut dan? Wiels du een fria Wellen jejäft. Jieda eena mott sikj wälen, daut Läwen ooda dän Doot. Oba daut Läwen kjemt von Gott un de Doot kjemt derch de Sind. Rokototoralababasakayaralabaseterelele. Fält die de Taufe vom Heiljen Jeist? Froag Heilja Jeist, krakjt nu, daut die woat taufen. Froag Jesus. Froag Jesus, dee woat die taufen met dän Heiljen Jeist. Jesus sajcht, Menschen taufen met Wota. Best du met Wota jetauft? Wan jo, dan Halleluja, wan nich, dan es die Jeläajenheit. Wan du toom Gloowen jekomen best, dan fält die to taufen met Wota. Oba dan sajcht hee nich, dee blift doa nich stonen. Dan sajcht hee, un Jesus woat die met dän Heiljen Jeist taufen. Sajcht hee, froag, dan kjrichst du daut. Un wan die de Taufe vom Heiljen Jeist fält, froag, krakjt nu. Dee woat die dee jäwen. Daut es eene Vespräakjunk. Hee helt sien Vespräakjen. Em Oolen Testament sajcht et, doa woat eene Tiet komen, daut mien Volkj woat noch nich mol utjerät haben, dan woa ekj aul beauntwuat haben. Un en dee Tiet läw wie. En dee Tiet läw wie, daut es de Tiet von Jesus Christus. De Tiet es jekomen, daut wie haben noch nich utjerät. Dan haft hee ons aul jehieet un beauntwuat. How wonderful! How marvelous! Oh, ekj saj, krakjt nu, groot, wie emma de Taufe vom Heiljen Jeist felt. Häw diene Henj opp. Häw dee opp. Häw dee opp. Un saj, Heilja Jeist, meen, sorry, Jesus, tauf mie met dän Heiljen Jeist. Ekj näm daut krakjt nu aun. En Jesus sienen Nomen. Dank met diene Wieed. Jesus, ekj dank die, ekj low die, ekj pries die, daut du taufst mie met dän Heiljen Jeist. Ekj dank die, daut ekj daut wieet sie derch Jesus Christus. Un dan fang aun, en Tungen to räden, wiels wan du en Tungen rätst, daut es een Tieekjen, daut du jetauft best met dän Heiljen Jeist. Fang aun, diene Tung to brucken, oba daut Jelud, de syllables, waut du hieescht von bennen, saj dee bloos no. Saj bloos, Ashiri, ha, ba, ba, ha, te, re, le, he, so, kara, la, ba, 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 sa, ka, ya, ra, la, ba, ba, ba. Fält die de Taufe aul, ooda wuarom soo nich to hieren? Bäd, soo daut et to hieren es. Un dee, waut dee fält, dee woaren dee kjrieen, wiels dee woaren uk aunfangen, en Tung to bäden. Ha, shikira, la, ba, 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 sa, ka, ya, ra, la, ma, se, te, re, le, be, he. So, gre, se, te, shikri, mi, hi. Supra, ha, te, re, le, be, he, ka, ma, sa, ko, yi, ta, ra, la, ba, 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 ye, re, le, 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 le. Ru, ru, ku, yi, ta, ra, la, ba, ha, te, re, le, be, he, se, te, re, le, be, he. Best du online? Froag Jesus, nu woascht du krakjt nu kjrieen. Daut brukt nich groote Woakjen, groote Dinja, groote Vedeensten, groote Koppjebräakjnisse utfigren. Some sajen, ekj doo mie daut nich groot lieren. Nä, nä, nä. Tung räden kaust du nich lieren. Daut mott Heilja Jeist die jäwen. Oba du woascht diene Tung doatoo brucken, krakjt soo aus ekj hia räd. Shire he para lu hu kara la baha kara la bahai. Segri ni sikira la bahai ira la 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 yara la ba ba ba. Sugru sutura la ba sekere le behe ka yara la hai. Sone hetara la bahui. Ata yina hakara la hai ye he kapai ira la bahai. Sogre me setere le behe. Wuarom saul ekj en Tung bäden? West du äwahaupt jebut sennen? West du äwahaupt jebut sennen? Yes, du west. Un doawäajen fält ons daut rein aula. Amen. Ho, sorolobo, ho, torolololo. Ekj jleew, wie woaren meist fuaz bat doa sennen. Daut Gott woat nie denkjen. Un dan woa wie aunfangen, en Tung to bäden aus Kjoakj, eene Stund en eent. Haft daut passieet? Jo. De Bibel sajcht, waut passieet es, woat wada passieren. Wie kjennen teijen, väle, väle, väle Mol, de gaunze Kjoakj bäden, de gaunze Stund bloos en Tung. Kenneth Hagin, 80 Joa oola Maun, ekj jleew 80, oola Maun. Opp Kjnees fa eene Stund. Jlikj wajch en Tung bäden. De gaunze Kjoakj met däm, daut et lud aum Speaker to hieren es. Von dee, waut doa unjen bäden doonen. Weet jie waut, wua noch Schomp un Schaund es? Doa haft Jesus noch nich kunt de Schaund un Schomp äwanämen. Doa sie ekj uk frie von jeworden. Ekj hab junt aul väl vetalt von doa, wua ekj sie frie jeworden. Ekj schäm mie nich von Tung räden. Ekj schäm mie nich von Tung bäden. Ekj schäm mie nich von miene Stemm loten hieren. Daut es een Altoa, een goldna, waut de Gott aunbät. Amen. Halleluja. Wäa es jesäajent? Wäm säajent Gott sien Wuat? Jeff am de Ea, soo aus dän daut traft. Lot am daut hieren, daut du dankboa best. Saj am daut. Jesus, dankscheen. Die traft de Ea, de Harlichkjeit von Eewichkjeit to Eewichkjeit. Amen. Amen, amen. Shalom, shalom. Jieda, dee online watchen, shalom. Wie freien ons fa jieda eene Persoon, waut en Jan sie jerat woat. Lot ons weeten. Wan du eene Persoon best, du bekjieescht die derch daut Evangelium hia von disen Stage jeprädicht woat, saj ons daut. Wie wellen met die toop celebrate. Wie freien ons, wan du dien Läwen to Gott jefst, wiels dan bekjemst du een eewjet Jliet vom Himmel. Woo kaun ekj jerat woaren? Bloos daut du daut eewje Opfa jleefst, daut Jesus es daut Opfa bekomen fa diene Sind, haft sikj hanjejäft. Wan du daut met Mul bekjanst, von Hoaten jleefst, dan best du jerat. Waut es daut näakjste? Wota taufen loten. Un met dän Heiljen Jeist jetauft woaren. Un finj ut Gott sien perfect Well. En Jesus sien Nomen. Amen. Ooda wan hia bennen irjentwäa es, dee sajcht, ekj hab nich Jesus. Du woascht schwellen. Saj ons, wie woaren die halpen doamet, wan die Help fält. Wie sent hia toom die halpen un wie freien ons fa jieda een, waut een Jliet von Eewichkjeit bekjemt. Amen. Wie wellen met die toop celebraten, wiels de Enjel em Himmel celebraten, wan doa een Sinda to de Woarheit kjemt, dee Buss un kjemt to de Woarheit. Ooda Kjinja, wan irjentwäa von de Kjinja, wan dee Jesus wellen aunnämen, junt fält Help, froag ons, froag de Elren, ooda irjentwäm, wäm du vetrust. Froag, dee woaren junt halpen. Amen. Sent wie reed om to halpen? Ekj jleew, jieda eena. Wäa wadajebuaren es, kaun Menschen halpen no Jesus komen. Halleluja. Un daut jeit ons scheen. Daut es eene Freid. Soo, nu woa wie hia Snack haben. Un wada bat Sindach Klock 10 zemorjes hia aum Desch met Gott sien Wuat. Un von Harlichkjeit to Harlichkjeit. Amen. Shalom, shalom.